Hey guys, welcome back to our YouTube channel. So di video kali ini aku akan bikin Ziggy Zaga Squishy Take. So by the way, Squishy Take ini aku credit to Lendy Halilintar. So kalian jangan lupa subscribe channel karena video itu bagus-bagus banget. So Squishy Take ini tuh nggak ada hukumannya. So without further ado, just let's get started. Question yang pertama, Squishy yang berwarna huruf Ziggy Zaga. Kalian boleh pilih salah satu huruf. So ignore back sound. So aku pilih Squishy yang berwarna huruf I, yaitu ice cream. Wow. Next, question yang kedua yaitu Squishy yang hits. So aku pilih ini Unipolar Mermaid. Ini aku punya yang grey. Menurut aku Squishy ini tuh kayak bener-bener lagi hits banget karena Squishy itu ada pengeluaran yang warnanya biru and purple gitu. Jadi ya aku pilih Squishy ini aja yang hits. So ya, by the way sorry for the bad lighting. Squishy ini tuh kataku tuh kayak gampang banget cracks and even. Next question yang ketiga yaitu Squishy third favorite. So aku pilih ini Yummy Polar Ice Cream. Ini yang grey color. Ini benar-benar favorite aku banget pula. So ya. Next question yang keempat yaitu Squishy baru. So aku pilih Animal Bakery karena ini baru banget. Nggak baru-baru banget sih, kayak ya itulah ya. Next question yang kelima yaitu Squishy Collection yang kedua. Aku pilih SSI Cat, maybe namanya itu. Next question yang keenam yaitu Squishy yang sering di squish. So aku pilih Buddha Awal by Cupcake Aisyah. Sering banget aku squish and sering banget ada di spam aku. Next question yang ketujuh yaitu Squishy yang masih bagus. So aku pilih ini. Itu nggak tahu namanya apa. Masih bagus banget. Next question yang ke-8 yaitu Squishy yang collection yang ke-1. Aku pilih ini. Itu Polymer Animal Donut. Ini yang awal. Squishy collection aku yang ke-1 itu udah hilang, jadi aku pilih ini aja. Next question yang ke-9. Squishy yang sering ada di luar negeri. Aku pilih Pepper Shasha atau Pepper Chacha Bonbon. Ini yang Heart Macaron. Itu sering banget ada di luar negeri karena Pepper Chacha ini produksi di luar negeri. Ya begitu. Ini ada tagnya. And yaps. Next ini tuh last question lagi, question yang ke-10 yaitu di antara Gen Halilintar kalian lebih suka siapa? Pilih 3. Aku lebih suka Fatih Halilintar, Fatimah Halilintar, and Muntas Halilintar. So segitu aja video dari aku. I hope you like this video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. So bye to like this video. Bye.